Ирон дӕ? Иронау ӕмбарыс? Раджы хохы цъуппӕй кастис иу ӕрра фыййау. Нӕ мӕ мбарыс. Уӕ мадӕлон ӕвзаг цӕуылнӕ зонут? Зӕрдӕ циу, уый зоныс? Нӕ мадӕлон ӕвзаг у нӕ зӕрдӕ. Бӕлас ӕнӕ уидаг хус кӕны. Нӕ мадӕлон ӕвзаг у нӕ уидаг. Ирон ӕвзаг куы амӕла, уӕд ирон адӕм дӕр нал уыдзыстӕм. Мигъ ӕнгом йӕ быны бадти урс цагъд къуымбилау. Абон райсомӕй машинӕйы иу чызгмӕ иронау сдзырдтон, фӕлӕ мӕ нӕ бамбӕрста. Нӕхи ирон ӕвзаг Мӕскуыйы куы фехъусын, уӕд мӕм кӕуын фӕцӕуы фырцинӕй. Фӕлӕ ме мгӕрттӕй куы фехъусын иронау дзурын сын худинаг у. Уӕд мӕм цӕрын дӕр нал фӕцӕуы. Нӕ ирон зӕххыл, нӕ ирон хӕхты бын, нӕ ирон хӕдзӕртты иронау нал дзурӕм. Ирон ӕвзаг мӕлгӕ кӕны. Кӕд ирон дӕ, кӕд дӕ райгуырӕн бӕстӕ раст дӕ мадау уарзыс, уӕд иронау дзур. Не мбарыс иронау, уӕд ды ирон нӕ дӕ. Дӕ фыдӕлты взаг, Къостайы взаг. Нӕ рӕсугъд буц ӕвзаг. Дӕ мадӕлон ӕвзаг зон. Кӕд дӕхи хоныс ирон, уӕд дӕ мадӕлон ӕвзаг зон. Кӕд дӕхи хоныс ирон, уӕд дӕ мадӕлон ӕвзаг зон. Кӕд дӕхи хоныс ирон, уӕд дӕ мадӕлон ӕвзаг зон. Кӕд дӕхи хоныс ирон, уӕд дӕ мадӕлон ӕвзаг зон. Кӕд дӕхи хоныс ирон, уӕд дӕ мадӕлон ӕвзаг зон.